Bon dia na un i tur. I un bon sabat tambe. Awor mi mester a dis klara e rumannan ku mi a pastoria akinanan un tempu. Na iglesia di Fuik huntu ku misa di Montaña Santa Rosa nos tabata forma un distrito. Pa mi ta un placer di por ta bek. Kisas tin un ruman ku ta konta lo konta ku ta despues di dos aña. Pero mi ta felis di bin eksperenshá mira e lugá atrobe. Tempu nos tabata tin airco, awor tin airco. Tin progreso, no berdad? Amen. Nos ta gradisí Dios pa e oportunidat di por papia awe meinta. Mi ta dis dal un slok di awa pa nos por kuminsá. Awe meinta lo mi papia riba kua ta Dios su instrukshonnan ora nos ta enfrentando situashonnan desesperante. Ora ku bo no ta mira salida. Ora ku bo ta den pèrtá ku bo sa ku bo no por manehá. Ora bo ta enfrentá difikultatnan ferfelu. Kiko ta Dios su instrukshonnan? Ki ta Dios su mandato? Laga nos pidi Señor pa e habri nos kurason mas ainda pa nos por tende Su palabra. Señor, nos ta roga Bo pa mientras ku nos ta bai den Bo palabra den e okashon aki, ku Bo por inspirá i papia na nos kada un. Bo konosé nos nesesidatnan pero tambe nos porvenir, kiko ta dilanti. O Dios, fortalesé nos awe i duna nos di bo palabra den nomber di Hesus. E homber ta brasa su kasá. I segun e ta brasa su kasá, su kasá ta tene duru. I su kasá ta kuminsá yora. Pasobra e momento a yega. E ta bisa su kasá, Dushi, laga mi, mi tin ku bai. E kasá ta keda kuné duru brasá miéntras ku e kasá ta yora. E kasá ta yora manera sin konsuelo. Despues e ta laga e hòmber bai, e hòmber ta saka bou i ta brasa su yunan. E ta kòrda nan ku e ta stima nan. E ta brasa kada un di nan. I ora ku e ke bira bai e kasa ta kore bolbe bin atrobe i ta bras'é i ta puntr'el si no tin posibilidat ku e por keda sin bai. Si e por gaña, si e por bisa ku e tin doló di kabes. E ta brasa su kasá atrobe i ta bis'é, Dushi, mi tin ku mi mester bai. E kasá ta bisa esaki, Pero ora ku un kos pasa bo, ora ku bo muri, mi so no por kria e tres muchanan aki. I e kasá ta keda kuné tené. E ta bisa, Pero awoki mi tin ku bai. Mi ainda ta bai habri un dis i nos tur komo sòldatnan a wòrdu yamá, nos mester bai bai vigilá e mura. Pero bo a tende si ken nan ta. Sí, m'a tende ke nan. B'a skucha kiko nan a hasi, kiko e salvahenan ei a hasi ku e otro pueblonan. Pero bo ta kòrda sí ku te ainda nan tin 46 bataya bringá i 46 bataya ganá. Nuende no a gana nan ainda. I e hendenan ku nos tabata stèns riba dje, ku ta e pueblo di Egipto, nan a split nan ehérsito. 185,000 sòldat a bin akinan, i esnan otro a bai Egipto. Blòkia Egipto! Nos no tin skapatorio. Bisa ku bo tin doló i kabes, pero please no bai. Kon lo mi hasi mi so? Kriando e muchanan. E hòmber ta brasa su kasá komo sòldat atrobe. I e ta kuminsá e ora ei trèk pa bai. E yunan tambe ta ten'é na pia i e ta trèk pa bai. I despues e ta bira lomba, e ta kuminsá kana. E hòmber ta bisa, Pero e profeta di ku e rei lo no drenta den e siudat aki. Wèl, dikon e profeta mes no ta uni su mes ku ehérsito? Masha fásil bisa e palabra di Dios ta bisa esaki, pero dikon e profeta Isaías mes un ta djòin? I e hòmber ta sali, i miéntras ku e ta sali for di su kas, e ta mira e mes, e ta mira un esena similar, kasánan yorando, teniendo nan partner pa no bai, pasobra nan ta kòrda kiko e ehérsito aki a manda bisa nan rei. E ehérsito aki ta asina grandi, nan tabata tin asina tantu balor. Nan a skibi un karta. Nan a mand'é pa e rei Ezekias. Nan a bisa Ezekias, Riba ken bo ta stèns? Bo a mira kiko nos a hasi ku tur e pueblonan ku a stèns riba riba nan diosnan. Bo ta kòrda kada un di nan. Anto mi ta kòrda un konche ku nan ku mi ta haña interesante ta ku den nan redakshon di e pueblonan ku nan a vense, Nan a vense Lakis, nan a vense Gozan, nan a vense Haran, nan a vense Resef, nan a vense Bet-Edet, Hamat, Afrat, Serafaum, Heina, Iwa, tur ku bo menshoná ta derotá i morto. Anto nan di ku e rei, Si bo tin, skucha bon awor kiko e kiko rei Senakerib ta bisa, si bo tin 2000 hende pa kore kabai, lo mi fia bo mi 2000 kabainan pa wak si bo por bin e bataya. Ke men ta e kosnan mas humiyante, e kosnan di mas teribel a wòrdu bisa pa kibra moral di e pueblo di Dios. Ora ku e rei haña e karta ku e eskribanan a trese p'e, e sekretario a trese p'e, e ta drenta. Awor e rei no tin Egipto ku e por stèns riba dje. Pasobra den e karta rei Senakerib ta bisa, Kòrda bon, si bo stèns riba riba Egipto lo bo ta mesun kos ku a un palu di kaña a ku bo ta bai kue tene na dje, pero ta bora bo man. Mi tin Egipto blòkiá. Ora bo wak ta bisa, Kòrda kiko a pasa ku Samaria ku ta parti di bo sampu. Nos a aplastá nan ku e tur hende koutivo. Un tin kuenta di viktoria no por vense Siria. E karta ei e rei ta kue. No a keda e rei nada mas ku e tèmpel di Señor. Ah, pero laga mi dal un zijsprong i bisa bo, t'e tèmpel so e rei tin mester tambe. E ta kue e karta. E ta kana bin den e tèmpel di Señor ku e karta. E ta yega na e altar di Dios ku e karta. Pa tur hende ku ta kere ku tèmpel di Señor ta algu bashí, pasobra nan ta mira niun ser den dje. Bo no ta mira niun ser orgániko visibel den dje. Bo ta kere ta un tèmpel bashí. A Ora ku hende bisa bai ban e tèmpel, bo ta kere ta kowon nos ta bai alabá nos ku nos mes no tin presensia di Dios eiden. Pero ta kue e karta, sabiendo ku Dios ta den su santu tèmpel. E ta habri e karta riba e altar di Señor, i Señor ta lesa e karta. Ai, bo sa ki spiritu di profesia ta bisa? E pueblonan i por a bira fresku debí ku Israel tabata ta infiel. Anto Dios a laga nan wòrdu derotá. Anto algun hende a kuminsá kere ku ta Dios falsu Dios ta. Ai nin poder nada. Anto nan a blasfemá Dios e ora ei. Dios a lesa e karta. I ora ku Dios a lesa e karta, historia ta bisa nos ku Señor ta hasi un kos e anochi ei. Anto laga mi dis bisa bo, mi ta dis bisa bo esaki pero despues mi ta elaborá un tiki riba dje. Dios a hasi un kos e anochi ei. E anochi ora ku e sòldat ta drumi. E anochi ora ku e kasá ta yora. E anochi ku algun ta konsiderá nan último anochi. E anochi ku aunke Isaías a bisa nan, Bosnan lo kome di bosnan kunuku un aña, e di dos aña i e di tres aña tur e simianan ku bosnan a planta. E anochi nan a lubidá tur e palabra, nan a bai drumi. Durante e anochi ei algu ta pasa. Bo sa ki ta dushi di historianan aki? Pasobra nan ta revelá kosnan masha interesante. Tin bia anochi bo ta drumí bon sa mes, pero Señor ta obra. Beibel ta bisa nos, Dos Reinan 18, bo por lesa e historia, i Dos Reinan 19, e historia di Israel versus Siria. Beibel ta bisa nos ku Dios e ora ei ta manda un solo angel. I e angel ta bin den e kampamentu di e sirionan. Kòrda e palabra di Dios ta bisa, E sirionan, Henry, lo no drenta e siudat aki. E sirionan lo no drenta. E viktoria ta bai ta aplastante. E bataya aki ta un bataya di Señor. I mi ke pa bo keda kòrda e dos numbernan aki forever. Pasobra den bo bida lo bo bai aña bo tin ku enfrentá batayanan, pero bo tin ku kòrda e dos numbernan aki pa semper. 14, 14. Dios a pone fácil pa nos. Pasobra, ah, si bo tin ku 17, no, 14, 14. 14, 14 ta e dos numbernan. Anto bo ta ñe den, bo tin ku bai wak e ora ei den Éxodo. Kaminda Dios ta bisa, mira aki, ora ku bataya ta grandi, ora ku e menasa ta overwhelming, muchu mas ayá di bo forsa, konfia den mi. Laga ami bringa e bataya pa bo, i ora mi bring'é, bo no tin ku hasi nada. Dios ta manda un angel. E angel ei e anochi promé ku e bataya ta mata 185 mil sòldat. E pueblo di Dios no tin ku bringa kontra ningun hende. Ora ku e kasá sali, ku nan para riba siudat, ku nan para riba riba, riba e siudat, su murayanan, ku nan mira niun ta show up, nan ta manda nan espia nan bai wak. I ora ku nan kore bai wak, nan ta kore bin aden bèk. Nan ta supla e kachu. Nan ta yama e pueblo. Bin ku preis tin pa nos. Nan ta kuminsá anunsiá i bisa. Ora ku nan a wak e kampamentu di sirionan. 185 mil hende, pero morto. Un angel di Señor, ora ku nan ta drumi, ora ku nan ta na kas, a bin i a mata tur sòldat. I e pueblo di Israel no mester a lansa niun flecha, no mester a ku spada, pasobra Dios a bringa e bataya su so pa nan. I nan no mester a hasi último parti di versíkulo 14 di Éxodo. Nan no mester a hasi nada. Mi rumannan kristian. Ku e historia aki awe mainta mi ke share, mi ke kompartí ku bo algun pensamentu. Rei Ezekias tabata un rei ku durante e kuater promé, 6 pa 4 aña, a hasi tur kos di akuerdo na Dios su boluntat. A basha tur dios falsu di Israel abou. E no a provoká ningun hende. Pero toch e tin ku menasa aki di un hòmber ku ta bini kontra dje. Tin bia den bo bida lo bo enfrentá batayanan no provoká. Bo no a hasi de nada, pero toch nan ta kontra. Nan ta lansa ehérsitonan kompleto bini kontra bo. Pero ta sumamente importante pa bo ora ku bo ta den situashon aki, e bataya no ta di bo, sino di ken? Di Señor. Ah, e rei den dos, bo aki den 2 Reinan 18 versíkulo 20, e ta manda bisa, ah, el a manda bisa e rei Ezekias, palabra so por mas ku poder i estrategia. Ah, e kuenti stens riba un profeta. Ah, e koi por mas ku, ah, mas ku poder, e por mas ku strategia wel. E mester a kibra kampamentu bai su so. I ora ku el a yega su siudat bèk nan a mat'é, mata rei Senakerib tambe, pa bo sa kuantor tin. Ora bo kere ku ta djis un tèmpel tin na Jerusalèm, un grupi hende ta grita aleluya, pero e no ta relevante, no tin nada real. Realmente Dios un ta eksistí. Ora bo ta den pèrtá, ta den pèrtá mes bo ta. Señor ta den su santu tèmpel, p'esei Beibel ta bisa laga tur hende teme. Dikon mi ta konta e historia aki? Pasobra ta den e konteksto di e historia aki Salmo 46 ta wòrdu skibí. Ta ora ku e sòldatnan bin kas bèk i brasa nan kasá. No, no ta tin niun casualty, nuende no a muri. Mi t'ei, mi amor, mi t'ei pa lanta e yunan aki ku bo, pasobra Dios a sòru pa nos no tin ku bai ni bataya. E mes a mata tur hende pa nos. Nos tur ta safe. Niun sòldat di Israel a muri pasobra nan konfiansa ta den Dios. Anto ta den e konteksto ei, ta den e sirkunstansianan ei, teólogonan ta bisa e praise teamnan a reuní, e eskribanan a reuní, nan di, Laga nos inmortalisá e kòki pa semper. Anto nan a skibi, Dios ta nos refugio, E ta nos fortalesa, E a resultá un ayudadó den nos mester. P'esei nos no tin miedu, maske tera por tembla, seru hundi den fondo di laman, maske awa di laman por ronka i skuma i serunan krak ku tur forsa tumultuoso. Señor nos Dios ta nos Dios, e Dios di Jakòb ta nos fòrti. Brasanan di un riu ta alegrá e siudat di Dios, e biba den e biba di mas santu di Dios e Altísimo. Dios ta meimei di dje, sí, e ta meimei. Nan sa, skibié pa e keda skibí den Skritura pa semper. Dios ta meimei di su tèmpel. Pero bo, si mi keda na e parti di e salmo ei, mi por yega na mi sermon awe mente. Pasobra e parti di mi sermon ku mi ke focus riba dje ta versikulo dies. Para ketu, para ketu i sabi ku ami ta Dios. Alsá riba pueblonan i riba teranan. Mi rumannan, nos kada un lo konfrontá situashonnan menasá, situashonnan ku ta apsurdo pensa ku bo ta bai sali afó, situashonnan ku no tin salida, situashonnan duru, sea di enfermedat, sea finansiero, sea relashonal, sea di kualke tipo menasanan a sosial, sea di kua nos lo konfrontá situashonnan laboral, nos lo konfrontá situashonnan ku ta menasante ku bo no ta mira kon bo ta bai sali. Anto bo ta keda straño, bo ta puntra bo mes den e sirkunstansianan ei, Kua ta e instrukshonnan di Dios? Kiko Dios ta bisa mi awor ku ta den e pèrta aki? Anto lo bo keda straño den versíkulo dies kon Señor ta sali bisa, Para ketu i sabi ku mi ta ki tipi kadeste koi. Anto bo sa, ora ku nos wak e relatonan bíbliko, ta den e sirkunstansianan mas menasante i aplastant. Ke men ora ku e sirkunstansia tabata asina menasante. Por ehèmpel, ora ku Señor ta bisa, Para ketu, Bo sa ta ki ora? Ora ku e pueblo di Israel ta pará dilanti Laman Kòrá, e ehérsito di mas fuerte di e tempu ei di Fáraon ta biniendo nan tras. Einan Dios ta bisa, Para ketu i wak e salvashon di Señor. E ehérsito ku boso a mira, e sòldatnan aki, bosnan lo no mira nunka mas. Anto e ta bisa, Dios lo bringa pa boso. Anto wak ku e ta kab'é. I bosnan kon kab'é pa mi? No tin ku hasi nada. Den e okashon ei Dios ta bisa nan para ketu. Ora di Josafat su bataya tambe Dios ta bisa nan para ketu. Den esun di Ezekiel Dios ta bisa nan para ketu. Tur bia ku Dios bisa para ketu, nan no tin mester di ni bringa kontra nuende, saka spada, kore trai nuende. Dios mes ta bring'é, mata tur rende, laga nan bai kas bai brasa nan kasánan, sunchi nan i kome bolo i kome ijscream di Baskin Robbins. Ki Dios nos ta sirbi? Para ketu, mi ke focus riba e palabra ei. E dies implikashonnan di para ketu. Mi ta bai bai pa pasa riba nan lie. Ora Dios bisa para ketu, ta pasobra e ta bai bringa bo bataya. Ora ku Dios bisa para ketu, ta pasobra e ta take it from here. Ora ku Dios bisa para ketu, ta pasobra e ta bai drenta ful aden. En tin mester bo asisti. Ora e bisa para ketu, ta pasobra e ta bai manifestá su mes di un forma magistral. Ora e bisa para ketu, ta pasobra e akshon di dje na e momentunan aki ta bai ta manera nos ta yama na ingles jaw dropping. Manera manera nos ta bisa bo na papiamentu, babuká. Ba keda kon boka hanchu habrí di sorpresa. Ora ku Dios bisa para ketu, ta pasobra loke ta bai hasi ta aplastante. Ora Dios bisa para ketu, skibié pa Señor. Inmortalis'é, konta bo ñetonan. E historia ta bai drenta. E testimonio a kuminsá ora Dios bisa para ketu. Ora ku Dios a bisa para ketu, Dios mes a drenta, mata 185.000 hende. Laga e pueblo bai liber, sin tin ku batayá kontra ningun hende. Den práktika, ora tin menasa, ora tin prueba, ora tin desafio grandi bo dilanti, awor ta bin, no buska strategia, no buska kontakto ku Egipto, No bai buska refuerso i rekurso, sino buska Señor promé. Rei a buska Señor promé. Anto esei mi ke pa nos pa nos bai kuné di punto número un. A Rei a buska Señor. El a bai e tèmpel. Anto kesei mi ke pa tur hende komprondé. Ora bo tin un difikultat, nèt e ora nos ta keda sin bin e tèmpel. Pero mi ke klará bo awe mehita. Ora bo tin un difikultat, un menasa, Bin e tèmpel. Buska Dios promé. I ora bo buska Dios promé, Dios ta hèndl'e pa bo. El a prob'é den Skritura over and over again. Buska Dios promé, i si Dios wòrdu buská promé, bon tin esei batayá, pasobra mi ta bisa, Ami lo bringa e bataya aki pa bo, bon tin mester hasi nada. Pero hopi bia nos ta buska strategia. Nos ta buska rekurso, nos ta buska hende, konseho, kore den pániko, bai sega esaki, bai sega esaya, wowo hanchu abrí, desesperá, manera ku Dios ta pintá den paret, manera ku e mero echo ku e no ta orgániko, ku bo ta mira e visibel asina aki, nos ta kere kent'ei, pero den su santu tèmpel. E ta aki den awoki. Djasabra awo e ta ei atrobe. E di dos para ketu. Ora ku Dios bisa para ketu, ta pasobra no solamente Dios ta bai proveé, kambia bo sirkunstanshanan, sino Dios ke transformá bo mes. Tur e bianan ku un hòmber òf un muhé a para ketu, Señor no solamente ta haci cos pa bo, pero Señor ta transforma bo tambe. Dios a transforma Abraham. Abraham a pasa di un homber cu ta gaña swak, el a pasa bira un homber cu nos ta yama tata di fe. Jacob, un gañador, gewoon trivial cualkier e tabata ta. Dios a haciele, y wak den Salmo, ora bo wak den e Salmo 46, tres bia, bo por imagina bo, tres bia Dios ta bisa, Ami ta e Dios di Jacob. Tres biaha nan hasi referencia na dje, na, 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 na Dios como Dios di Jacob. Anto ora bo tende koe bo sa sin, bai wak ken ta Jacob. Jacob ta un loser, gañadó, kiko ku, ku Tony ku, el a faya, mi, mi faya gaña así anko. Pero awor dikon Señor ta identifiká su mes komo Dios di Jacob? Jacob, Dios lo a revelá su mes komo Dios, un Dios grandi, un Dios di un di un hende ku hasi un kos grandi. Dikon Jacob? Dis pa bo sa. Ora bo faya, Dios no ta laga bo bai. Ora bo frakasá, bo por bin bèk. E por kue bo di un hende ku a frakasá hasi bo un patriarka ku ku ta loke el a hasi ku Jakòb. Ora bo faya no stòp. Ta p'esei e ta identifiká, Ah no, mi ta e Dios di esnan ku a faya keda den mi kaminda, m'a transformá nan i nan ta bira e gran Jakòbnan ku ta a ku despues ta heredá asina ku haña asina tantu yu ku despues ta bira e pueblo di Israel kompleto. Para ketu den man di Señor ora ke bisa para ketu, lo e bai transformando bo, lo e bai cambiando bo. Y mesun cos ke hombernan aki a bira figuranan legendario den Scritura, abo awe tambe si bo para ketu y sa cu e ta Dios, lo e transforma bo tambe. P'esey e ta bisa para ketu. Para ketu, mi ke cambia bo. Para ketu, mi ke transforma bo. Para ketu, mi no ke bo kada bes bo ta kai den pániko ora un kos. Para ke, laga mi drenta, kambia, hasi bo fe krese. Ku mañan ku Dios ke, no importa kuantu diabel magnifiká e problema. Pasobra diabel ta kohe bo problema hasié grandi. Bo ta bai tin fe pa por wanta. Te ora mi drenta i mi obra. Ora ku Dios bisa para ketu na di tres lugá. Para ketu ta nifiká ku mi ta bai revelá bo ki mi ta bai hasi. Para ketu pasobra mi ta bai papia. Skucha mi bon, para ketu pasobra mi ta bai papia. I Dios a papia. E di, Nan por ta 185.000. Nan a kaba ku Samaria bèrdat. Nan por a hasi loke nan tabata ta ke. Sinembargo, ku mi ta bai ta diferente. Nan lo no drenta e siudat aki. Anto Dios ta revelá tambe, Sí, lo bosnan bai kas, i bosnan lo kome di bosnan kunuku e aña aki, i e siguiente aña tambe. Ora Dios bisa bo para ke ta pasobra e ke papia. E ke revela bo. Ami lo proteha e siudat aki. Versikulo 32, versikulo 32. Ami lo proteha e siudat aki, Dios di. Para ke tu? Ami ta proteha e siudat aki. Ora bo para ketu, Dios ta revelá bo e ora ei Su plan. Su plan lo remplasá bo plan, i e plan di dje lo kita bo miedu. I Su plan semper ta superior. Ora Señor bisa bo para ketu, mi rumannan, para ketu anto tende ki ta Dios Su plan. Wak, tin bia bo ta mira un kos komo tragedia, sin sa ku Señor ta bòlta e koi, ah. Den un excelente victoria. Den e caso aki, Señor a cambia e circunstancianan completo, elimina e soldatnan por a bay cas trankil y brasa nan casá y pone nan yu sinta riba nan pia, ah, y sunchi nan yu, brasa nan yu, haci locura cu e yunan. No berdad? Y e casá contento, pasobra el a kere te so tin cu cria muchanan awo. Na di kuarto lugá, paraketu ta nifiká mi ta yena bo tanki. Ora ku Señor bisa bo paraketu ta pasobra mi ta bai renová bo forsa. Mi ta bai yena bo ku energia nobo. Ora ku den Promé Reinan diesnuebe Elias ta kai den pániko pasobra Jezabel ta menas'é ku e ta bai mat'é, Elias ta sali na kareda kore. Bo ta kòrda? Elias sali na kareda kore. Pero ora ku e kore, ku e kansa, ku e bai sinta bou di un palu, E ta cansá, Señor ta manda aki, Señor ta manda un angel. E angel ta bini. Ke angel ta haci? Cushiná un a un bolo special pa Elías. Elías ta come e bolo. E ta bisa Elías drumi atrobe. Elías ta drumi atrobe. Ora cu Elías lanta, me colo. No ta berdad? Anto despues e ora ey Elías ta sali y Elías ta cana, Bijbel ta bisa, cuarenta dia y cuarenta nochi non-stop te ora cu e yega e sero di di Horeb. Awor ki mi ke bisa di esaki? Ora ku nos para ketu, ku nos ánimo ta bou, Dios ta pone nos sinta, Dios ta konsolá nos, Dios ta duna nos di kome, Dios ta alimentá nos. Den Isaías 40 ta bisa, Mi ta renová bo forsanan pa bo por sigui. Para ketu ta nifiká, para ketu laga mi renová bo forsanan. Dios a renová e forsanan di Elias pa Elias por a keda ke por a por a por a kontinuá. Para ketu. Señor ta bisa pa e por renová bo forsa. Para ketu ta impliká tambe mi ta bai mustra bo e solushon. Ora Dios bisa para ketu pasobra mi tin e solushon. Wak, hopi bia Dios tin e solushon pero den nos drukte. Dor ku nos ta bou di, nos ta den, nos ta den pániko. Nos kabes ta bai aki aya buskando solushon. Nos no por haña solushon. Dios ta bisa para ketu. Anto ora bo para ketu, ami lo mustra bo kiko e solushon ta. Tin bia Dios su para ketu ta para ketu den ayuno. Pasobra ayuno awe ta wòrdu mal komprondé den e sentido ku hende ta yuna pa pidi Dios un ko. Berdad? Pues mi ta yuna pa pidi Dios duna mi outo aki, duna mi kiko, duna mi no, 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 wara, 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 wara. Ayuno ta un momento di para ketu pa mi skucha, tende ki ta su plan. Anto lag'é remplasá e plan di mi ku su plan. Anto ora e reemplasa, wak, ora ku bo ta den armonia ku Su plan, tur kos ta bai bo bon. Den ayuno nos ta bisa Dios, wak, e esensia di alu, di ayuno ta revelá mi kiko ta bo plan. No, mi no, mi tin mester kiko, o mi tin, no, laga mi bai ayuno pa pa di dia pena mi. Kon bo por sa ki bo tin mester? Bo sa kuantu bia hende ta di mester? Mi ta kòrda un persona di mester, e yu a pidié un outo, ai, mi di ora ku nan a duna e yu outo, el a kumpra un outo sport, un outo sport pa e yu, e yu diesocho aña, loko loko e yu hasi dap sali ku e outo, e sali bai dal den muraya ku e outo muri instantaneamente. E tata tabata ta yora, mi mes pará ta mira ku mi ta ta kibrá pa mi di, e e ora ku e tata presentá ku e regalo aki ku e mucha, ah, no un outo gewoon, pero un outo super fast. Ah, bo no ta imaginá bo ke ta kaba asina ei? Bo wak e? Unda tu bia pidi Dios e ko ta kaba bon. Tin bia bisa Dios revelá mi kiko ta bo boluntat. Anto ora bo ora ke revelá bo su boluntat pidié forsa. Anto e ora ei bo ta mira kon tur kos ta kana di manera estupendo. Para ketu ta para ketu. Den orashon, reflekshoná, buska Dios den e Palabra. Para ketu, na di seis lugá, ta nifiká tambe para ketu i pone bo mes den e posishon pa Dios revelá bo su boluntat. Wak, maña masha interesante ora ku algun teólogonan ta hasi algun komparashonnan. Nan ta bisa esaki, nos ta, no, nan, nan ta wak e komparashon entre un par di e hendenan, nan di Beibel, anto un par ku hasi otro. Oké? Anto tur e hendenan ku no a bai promé serka Dios ta kaba derotá. Pero tur e hendenan ku buska Dios promé. Manera ora bo bai wak, por ehèmpel, Josafat kontra di e moabitanan, en bai promé bai buska aliado. El a bai serka Dios. I ora ku el a bai serka Dios, laga mi a siña lié lié, Dios a drenta den. Anto tur e ehérsito grandi ku a bin kontra dje ei, bo ta bisa si bo ta kòrda e amonitanan, a, e moabitanan, a, e, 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 e meu, meu, meunitanan, a, tur esnan ku a bin kontra dje ei, wak, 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 wak ki Beibel ta bisa? Nan a haña un bringamentu entre nan ku nan mes. I nan mes a kuminsá mata otro, te nan a mata e último hende a mata otro i e ehérsito no mester a mata ningun hende sino kue e botin so bai kuné sin e ehérsito di Israel bringa. Dios a manda manera un psikosis. No siempre koye psikosis den psikologia? Un Nan a pèrdè, nan no sa ki nan ta hasi, nan a kuminsá ilushoná, mira kos, skucha bos, bringa kontra otro, mata otro, ku Señor no ta tin mester, ku ku e ehérsito di Israel no mester a bringa i hasi nada. Ezekias tambe, Dios di kuné, no panic. I Ezekias a bai serka Dios promé. Nehemias tambe, ora di traha e murayanan, Nehemias no bai buska finansiamentu, Nehemias a bin serka Dios i Dios a proveé e rekursonan p'e, Nehemias unu, versíkulo kuater te seis. David, den konsulta ku Dios promé ke bai bataya, Promé Samuel 30, versíkulo seis te ocho, i David ta haña e e viktoria. Ester, Ester por a bisa esaki, Wak, nos ta bou di menasa, laga mi hasi esaki, laga mi bisti a un baby doll bunita bai serka mi kasá, wak si mi por persuadié. No! Ester di, No, yuna mi ta yuna, bisa e pueblo resa pa mi. Nos ta bai serka Dios promé. I ora ku el a bai serka Dios promé, kurason di e kasá. A wòrdu di mèld e historia di Esther tin un total desaroyo. Dios ta salba e pueblo di Israel di forma magistral. Ora nos buska Dios promé, Dios ta hasi e diferensha. Para ketu ta kore ku tur temor. Temor ta paralisá nos. Temor ta hasi bo kuminsá lubidá tur loke el a hasi den pasado manera e espianan. Temor tin e efekto ku e ta magnifiká e problema. Ah, bo ta mira e ko mas grandi. E espianan a kuminsá mira, mira dje nos ta nos ta bai muri. No ta bèrdat? P'esei Dios ta bisa, Para ketu. Para ketu i reflekshoná riba loke mi a hasi kaba. Anto boso lo mira kon grandi i kon poderoso mi ta. Ora Dios bisa para ketu, ta pasobra Dios ke koregí tambe nos impreshon mediokre ku nos tin di dje. Hopi bia nos ta kere nos Dios ta un Dios swak. Nos ta kere ku nos Dios ta kualke Dios. Anto hopi bia bon ta bon ta konsiente di kuantu kos nos Dios por alimentá Elias den desierto. Manda Elias sega viuda, alimentá e ku viuda ku tur. Señor ta magestral, Señor ta grandi, Señor ta magnífiko, Señor ta inkreiblemente grandi. Anto Señor tin bia ta koregí nos ideanan ku nos tin di dje dor di bisa nos para ke. Ora ku Señor yega, tin bia bo sa bo ta kere ku e timing di Dios tabata malu. Un por hasi nada mas. Bo wak Bo ta ripará ku ku a bai malu kaba? Kiko nos ta hasi awor ora ku e kosnan a a bai malu kaba? Jozef por a bisa, Dios su timing ta malu, nan a bende mi, it's over. It's not over. E ta kuminsando. Ora ku e ta wak, nan a bende mi kaba. Mi ta na Egipto. It's over. David tambe por a bisa, Ya, e yu mas di orashon, e yu ku Betseba tabata tin, e ta over. E yu a muri. No ta bèrdat? Naomi ku Ruth por a bisa, Nos kasánan a muri kaba, e ta over. No ta bèrdat? Samson, nan a saka su wowo kaba i su forsa a bai. E ta over. Lázaro a muri kaba. Marta ku Maria a pensa ku e ta over. Pero en ta over. En ta over te ora ku Dios bisa ku e ta over. Dios a kue e historia di Jozef, kambia e historia i hasié di esklavo na Egipto na gobernador di Egipto, pasobra e ta over ora ku Dios bisa ku e ta over. Miéntras ku e no bisa ta over, e no ta over. Ora ku Betseba tabata wòrdu ridikulisá, e yu a muri. A awor si e ta over. David mes a kuminsá kome i hasi tur kos nunka pasobra e yu a muri kaba. Dios a laga nan haña un di dos yu tapa boka di tur hende. Pasá ku mi ta un Dios ku ta pordoná, anto ora mi pordoná, mira ki mi ta bin i bendishoná bo. Mi pió ku promé. P'esei bo tin ku keda serka mi. Dios a duna Betseba e ora ei e hòmber di mas sabí ku a eksistí riba fas di tera. No tin niun muhé ku a pari un yu sabí manera Salomon. Pa bo sa ku mi tin poder pa restourá. E ta over. Ora mi bisa e ta over. Dios, ora ku e Dios biudanan ta bin bèk, Naomi, Naomi ku Ruth ta bin bèk, e ta over. Nan a pèrdè nan kasánan. Dios ta warda Boaz multimillonario, poseedor di tereno ku nin koi hasi kuné, pa kasa ku Ruth i laga Ruth e ora ei pari i haña un yu. Anto e yu ei ta bira e abuelo di David. Pa bo sa ku e ta over te ora ku Dios bisa et ora ku nan di, Señor, e tin kuater dia morto. Hesus un bin. E ta so morto manera nan ta bisa na ingles. E ta asina morto. Loka Dios a permiti e morto ei. Pa gloria di su santu nòmber. Wak, dispensa. Pasobra ora ku morto kai, den ora ku un situashon asina ke pasa, bo ta sinti dikon Dios a permití e situashon. No berdad? Dikon Hesus a keda kuater dia pa Lázaro muri? Hesus ta bisa, Pa e gloria di Señor wòrdu manifestá. Ora bo ta den bo problema, ora bo tambe ta den bo difikultat, hopi bia bo ta puntra, Dikon Dios a permití e kos akí? No ta bèrdat? Nos tur ta puntr'é. Un tin un hende ku bisa, Mi ta fuerte, mi ta puntra. Nos ta puntra, Dikon Dios a permití esaki? Anto Hesus su kontesta na Marta i Maria ta esaki, E motibu pa kual mi a keda sin bini i laga Lázaro muri. E moti, e, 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 ah, bo ta puntra mi dikon? Wèl, laga mi bisa bo dikon. Hiba mi n'e graf. Anto ora ku nan hib'é e graf, e ta resu, esei ta e, e motibu. E ta resusitá Lázaro. E dikon mi a laga bo pasa e kos aki, ta pa bo eksperensiá E milager grandi ku mi ta bai. Dikon Señor ta permití pa bo bai mira, pa bo mira awo e ko grandi ku e ta bai hasi? E no por hasi e koi si no tin e nesesidat. E ta permití promé e nesesidat di trabou surgi, laga nan fire bo kore ku bo ònbeskòp. Laga bo beland riba kaya awor. E tin mester bo den e nesesidat. E ke pa tur hende ya sa. Anto bo sa tin ora no. Tin ora un kos bergonsoso pasa ku bo no, ah, Annie? Mi sa ku bo sa e eksperensia. Tin ora bon ke pa hende sai koño. Hm, bon ke pa nan papia, bon ke pa e koi sali. Mi sa si bo a yega e eksperensia. Un kos bergonsoso asin ke pasa ku ah. Si nan a kita bo for di trabou, bueno, awor ki, bo no bisa ku nan a kita bo, mi ta in between jobs. Mi ta. Ah, bo ta trata nan asina manera ku, ah, bo ta trata nan asina manera ku, no, bo di si nan a kita bo bergonsoso, laga sa yen ko. Shusha, bo keda shusha ora ku nan a kita bo. Ah, ta una bergwensa. Ah, pero bon ke pa nan sa ku nan a kita bo di un manera bergonsoso, laga bo tur shusha asina. No? Tin hende den enfermedad nan ke pa hende sa men ku nan tin e malesa. Asina no tin hopi ku nos no ke pa hende sa. Hm? Pero Lázaronan, ora ku Lázaro muri, mira kinta tin manera ku Marianan por a skapa. Kuater dia, mira ki tur hende a bin kompa. Nèt e dia, mira ki, nèt e dia ku mas hende a bini pa bin kondoler, ku ta manda un sla den kara, pasobra mi a hasi milager pa yen hende, pero mi a hasi pa mi. A, nèt e dia ei Hesus ta presentá. Awor, laga mi bisa esaki. Dikon Señor ta laga nos eksperensiá tin bia bèrgwensa? Pa e testimonio bira mas grandi. Ora ku Señor a hasi e milager ei pa Marta i Maria, mira ei ta tin un gosadera. E ta mesun kos tambe. Israel ta ta parse derotá, maneko ku no tin salida. A homber ta manda asta burla di nan, mi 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 me, kòrda bo mi meta na bo 2000 kabai pa bo bringa kontra mi. Ai ai ai, 46 viktoria nos tin, bo no por gana. Laga dis, just for the record nan por bisa, ah, laga mi dis splika, ah, ku nos no pèrdè nunka. Señor ta drenta. I Señor ta eliminá ehérsito kompleto di Siria. Señor ta bisa nos para ketu, Konfia den mi. Ora ku nos a pensa ku e ta ta over pa Samson, Dios di para ketu. El a duna Samson forsa bèk I Samson por a mata mas filisteo ora ku e ta muri ei ku promé ora ku e tabata. Wak, kada hende ora ku Dios bisa nan para ketu, Señor ta drenta i ta hasi algu grandi ku nan. Ta p'esei awe mi hinta mi ke bisa bo, Para ketu den e sirkunstansia ku bo ta. E pregunta di bo por ta, Kua ta Dios su instrukshon? Mi ta den un situashon awoki. Anto bo pregunta ta, Kua ta e instrukshonnan di Señor? Señor su instrukshon na bo ta, Para ketu i sabi ku Ami ta Dios. Ami lo bringa e bataya aki i bo no tin mester di hasi nada. Wak tur hende ku a para ketu i a warda riba Señor, ora Señor a drenta, Señor a hasi algu grandi pa nan. Dios a hasié pa Zacharias, Zacharias ku su kasá a a haña Juan Bautista, Dios a hasié pa Moses, Moses a bin aden ku e tremendo liberashon, Dios a hasié pa Ana, Ana a haña un yu riba tur otro yu ku tabata Samuel, esun e profeta di mas grandi, esun ku ta ungi reinan. Dios a hasiel pa Abraham, Dios ta hasiel pa bo tambe. Mi no ke kaba awe behinta sin challenge bo na kere. Ora ku Josué ta sera e buki di su historia, ta terminá su karera, Josué bayendo final awor. Bo ta puntra bo mes, Ki ta e palabranan final di Josué? Ki Josué ku a logra hinka e pueblo aden, konkistá tur e teranan, sigui ku e trabou di Moses di un manera magistral, A Riu di Jordan abri p'e tambe. Murayanan di Jeriko a kai abou. Tur e milagernan ki Josué lo bisa. Anto mi ta bai awor ki e ku su kas lo sirbi Señor. Ki Josué a bisa, esei ta bèrdat. Leuk, bon versíkulo. Pero Josué a bisa e pueblo, el a kòrda e pueblo ken Dios ta. Anto el a bisa nan, Kòrda riba esaki, ku ni un di su promesanan a faya. Josué 21 versíkulo 45. Ni un di e palabranan di e promesanan di Dios na Israel a faya. E a kumpli, e versíkulo ta bisa, ku kada un di nan. Den Josué 23, 14, e ta bolbe ripití atrobe. E ta bisa, Mi ta pa bai for di e mundu aki. A I mi ke pa bosnan kòrda ku tur e promesanan ku Dios a hasi, e no a faya den niun. Mi ta presentá e Dios ei na bo awe behinta. Mi ta presentá e Señor ei na bo awe behinta. E nunka ta faya. P'esei, kere den Hesus. Keda den Hesus. Sigui bin su santu tèmpel. Sigui kere den dje. Sigui kana den e kaminda. Laga e transformá bo. Laga e kambia bo. Laga e renova bo forsa. Laga e revelá bo su boluntat. Ora ku bo ta den kualke situashon, para ketu i sabi ku e ta Dios. I final, 14 14, E bataya ta di Dios, e lo bringa pa bo i bo no tin mester di hasi absolutamente nada. Kuantu di nos awe meinti ke bisa, Ambo Señor ser mi Dios forever. Laga mi wak e man di tur esnan ku ke bisa, Señor, ser mi Dios pa semper. Mi ke pa bo ta mi Dios. I ora ku mi ta den kualke difikultat, loke mi tin ku hasi ta para ketu i laga abo bin aden ku e plan. Laga abo revelá. Laga abo hasi. Ku Dios den su grasia i Dios den su eterno amor por ta ku kada un di rumannan ta mi orashon. Awe meinta. Laat mi mira man di corazón te agradeci Dios pa su palabra. Pastor, Dios bendiciona bo y sigui proclama e palabra di Señor. Y pa termina nos a bay canta e cantica O ki amigo ta nos Cristo den un style diferente. Where is the praise team? Laga nos lanta para. Nos ta ban canta O que amigo ta nos Cristo, pero cu e wijs, cu e melodia di Bini Fuente y Bida Eterno. Oh, que amigo ta nos Cristo, E ta kita nos dolor, E ta kita nos tristeza, E ta duna nos balor. Lo e yuda nos pa semper, Lo e ta pa semper fiel. Lo nos ta cu ne den gloria, E ta nos Emmanuel. Nos ta wara un rato, nos ta wara un rato, despues nos ta sigui. Ora nos tin tentashon. Ora nos tin tentashonnan, ora nos ta den dolor, laga nos tene kurashi I rudia den orashon. Cristo t'e mihó amigu, e ta sinti nos temor. Esa ora nos ta debel, e tende nos orashon. Si bo ta kansa i karga, si bo tin tribulashon, den Hesus bo tin refugio i pa tur den orashon. Si amigunan di mundu ta despresia bo balor, den e brasanan di Cristo lo bo haya tur olor. Nos Eterno Señor, awe behinta nos ta asina contento cu abo ta nos Dios. Ku nos tin komo aliado esun ku tin absolutamente tur poder. I den e kuadro ei, Señor, nos ta roga Bo, pa no importá kiko nos ta konfrontá, yuda nos kòrda esaki i yuda nos bin seka Abo promé semper, pa asina ku Abo por dil i bringa nos bataya pa nos. Eterno Señor, por tin meimei di nos Hendenan enfrentando diferente desafio, bataya, problema i situashonnan. Nos ta roga bo, Señor, ku nan por siña para ketu i konfia den abo promé, i no buska bo komo último rekurso ora ku nada no ta funshoná, sino buska bo komo e promé rekurso. Bendishoná nan, Señor, di manera speshal. Ku bo grasia por kompañá kada ruman, kada ambigu, kada persona ku a sigui nos. Nos ta pidi esaki no pasobra nos ta digno, sino den e nòmber glorioso, den e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen.